500 only. Not for 1K. Depending on the bunker. Uy. Alas siya. Alas siya naman. Alam. Red ko. Alas siya naman. Alas siya naman. Aroy mo. Papak. Yun. Ang ganda. Kita ko na. Nakita ko na, idol. Crowd. Idol Tamura. Yun. Okay. Crowd, idol. Kalas. 350 nanalo. Uy, talo to. Ay, talo din akin. Ano rin nabot? Ano to? Straight. 2 pair. Talo rin. G's block here. 5 pairs. G's ang block here. Ano to? Walang mangyari. Talo talaga. 350 ba yan? 350. Ayan, 5 babayad lang. plus. Gamit lang ako ng black pair. Walang abutin. 7. Block ako. Akin to. Taya ko yan, taya. 100. Ang malaki pang 250 lang, 250. pagkakat. Tapi kan to 200 din sa. Yeah, 200 yan. Yes, idol. Dos. Parking na ulo, idol. Tamura ng bunker. 250. Per king. Q lang sa atin, Q. Sana naka-holiday naman. Sana naka-holiday. Sana naka-holiday naman. Holiday naman. Holiday naman, mami. Holiday naman, mami. Twisted in the boat. Oo. Talaga ba? Yun. Ano ba yan? One missing. Talo na, auntie. Oh no. Pwede na. Hindi this way, idol. Wala pong block. Wala po sa ito baraha ko. Okay. Round. Tap muna, tap. Ito. Pusoy. Tingnan natin ito nagsabi ng pusoy. Lasos para tres lang. Wina. Thank you, idol. Ha? Nalo ba yan? Eric Asuncion. Welcome, idol. Aray ko. Thank you, Din Marjorie. Ibay na ko. Full plus. Fish. 1 pair? Ba? Wala eh. Talo yan. Oh. As, wala rin. Pusoy pa nga yan, pusoy. Ay hindi. Hindi, queen ako eh. Tabla lapper. Talo to, talo. Na 5? Kunwari pa yung 5. 5 ito. Ito. Talo lang. Makper. Okay.
Ito, talo Sa'yo, lang. lock po. Nanalo. 250. Hmm. Lagyan na po. Chocolate 800. Chocolate 800. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wala. Oh, tado lang tayo. Sige, sado rin to. Sado to 200. Ako na yun, baka barihan natin sa middle mo. Hmm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Ano ba yung Taya ko. black pepper? Sobra na. May black pepper na lang. 200 lang yan. Cut kayo, cut. 1, 2. 9. Dali. Sandaan na muna. 9. Dahil ito ah. Meron pa. Tatlong sunod na po yun. Lock na. Ayaw talaga. Ayaw talagang ilak. Pabilisan na na. Isa na lang tayo. Ano pang gagawin? Diba? Pabilisan na naman ang gusto eh. Press tayo bra. Walang iba. 1, 2, 3, 4, 5. Malay mo manalo pa. Kuha lahat. Sarap na. Nadali rin kita. Pusoy? Hindi. Parlas ka eh. Uloy. Kala ko pusoy. Ano mo? Paralas pa rin. Sibay mo. Plus is. Hindi nagpano, no? Full straight. Wala. Full paras lang yan. Walang ulo. Talo to. Ano nga. Full trayo. Okay. Pusoy. Usoy pa nga. Ito panalo to. Galing. 200. Natalo Talagang. sa 100. Talo si Sanda. Good timing. Yes. Tito Roel. Oh. Thank you, idol. Still mix. Dati ayo. Oh, laklaro. Lapir.